Бит малыңды бөтөрөп ҡуймай. Яңғыҙыңа ауыр бит. Ниндәй мал булһын инде ул? Бабай тере саҡта кәртә тулы мал көтә торғайныҡ, хәҙер ни? Бер баш һыйыр, мал менәй ул. Ана Алмасым һөт ярата шул. Йә, исмаһам, улың китеп барҙы теге донъяға, ғаиләһе менән йәшләй генә. Ейәнем Алмасым бар әле алайҙа. Ул булмаһа йәшәй ҙә алмаҫ инем. Әл дә ул бар әле ул. Күҙ төбәр кешем бар янымда. Эйе, эйе. Нисек булһа ла йәшәй инде. Ауырыма. Алмагөл апай, молодецһың. Әйҙә, әйҙә, ашап ултыр, ынтыл. Аша. Һин күргәнде бер кемгә лә күрергә яҙмаһын. Бер ыңғай юғалт әле. Бабайыңды ла, улыңды ла, киленеңде лә. Уй, Алмасым күрен әле. Иртәнсәк сығып киткәйне Алмас. Әйҙә ҡайт, асыҡҡанһыңдыр, сәй эсергә ҡайт. Эсеп ултыр. Юҡ, мин ҡайтайым, икмәк баҫып киткәйнем. Ташҡандыр инде. Хәлеңде белдем, ҡайтайым. Ҡайта сыға. Сәйен дә эсеп бөтмәй сыға. И, улымды, үҫеп тә еткән, артаһына шул тиклегем оҡшаған ике тамсы һыумы ни, алтынҡайым. Мин атайыма оҡшағанымы? Шул тиклегем, алтыным. Ҡартәсәй, тағы атайҙың фотоларын ҡарайыҡ әле. Әйҙә һуң. Ура! Балаҡайым, бик иртә етем ҡалдың шул. Бер кистә атайыңды ла, әсәйеңде лә юғалттың. Әлдә һин тере ҡалдың, машинаның артында ултырып ҡына. Хәтерләмәйһең инде. Һин 2 йәшкә генә ҡараған инең бит. Мин шунда оҙаҡ больниста булдыммы? Эйе, 2 ай көрәштек инде һинең ғүмерең өсөн. Ярай, яңғыҙым булһам да үҫтерермен, кеше итермен әле. Эй, Алла, магазинға барып киләйем тигәйнем бит әле. Ҡана ҡуй, барайым. Бына һин яратҡан конфеттарҙы алып килдем. Яңы ғына Алмагөл апайға инеп сәй эсеп сыҡтым әле. Эй, Алмагөл инә килә! Мал килмәҫтән алда килеп еттем әле. Һаумыһығыҙ? Тут, тут. Шәпме, шәпме, Алмагөл апай, әйҙә. Шәпмен, шәпмен. Сәй, шәкәр, шырпы алайым тип килеп еттем әле магазиныңа. Һин Айҙар улымдың класташы бит әле. Әйе. Иҫләйеңдер әле аны бала сағын. Алмасымды әйтәм. Тас атаһы булып үҫеп килә. Төҫө менән дә, холҡо менән дә. Бер көнө ҡайтып ингән ҡартәсәй тигән бала. Мин Гөлфиәнең башына яңылыш ҡына таш бәрҙем. Теге уҫал ҡыҙға таш таштайым тип, яңылыш Гөлфиәнең башына тигеҙгән. Эй, балаҡайым, бәхетле генә булһын инде. Әйтәләр бит, баланың балаһы балдан татлы. Шулай, шулай, әйе. Эй, алыр нәмәмде алдым шикелле. Ярай, рәхмәт. Ярай, имен Ярай, Алмагөл һау апай. булығыҙ, һау Килеп булығыҙ. йөрө. Дә, был әбей сәпсин бөткән. Артыҡ. Кошелегымды онотҡанмын да баһа. Ҡайғыны күтәрә алманы шул. Бер йылда яңғыҙың тороп ҡалса әле. Бабай үлеүенә бер нисә ай ҙа үтмәне. Ана бер бөртөк балаһы ғаиләһе менән аварияға осрап һәләк булды. Исмаһам ейәне лә тере ҡалманы бит әле. Ой, Алла. Ана, хәҙер ейәнем тере тип һөйләп тик ултыра. Әллә йәнем күрә, әллә аҡылдан яҙған. Яңы ана Айҙар мәрхүмдең миңә таш бәргәнен Алмас тип һөйләп тора бит. Бына бит баяғы таштың эҙе. Бына. Эйе, тура шул. Бер кемдең дә хоҡуғы юҡ ине минең донъямды тартып алырға. Эй, Аллам, һинең дә хоҡуғың юҡ ине бит. Ни мәғәнә? Ни мәғәнә минең тормошомда? Ҡартәсәй, илама, миңә һыуыҡ була бит. Эй, алтынҡайым, мин хәҙер, хәҙер. Юрғаның ялталма инде, ҡартәсәй. Алмагөл инәй, беҙ һеҙгә иптәш таптыҡ.